kamu ni bukan geng motor kan? Nah, kau minum. Apa, tuak apa anggur? Coba kau, siapa nama kau tadi? Nur Bintang Desa Putra. Bintang, aku panggil Bintang ya. Coba kau ngomong dulu. Kami bukan geng motor. Kami bukan geng motor. Yang sudah dianggap resah. Dianggap resah di Kota Palembang. Dianggap membuat resah di Kota Palembang. Kami bukan geng motor dibuat yang membuat resah. Ulang, ulang, ulang. Kami bukan geng motor yang dianggap membuat resah di Kota Palembang. Mak itu, eh. Kami bukan geng motor dibuat resah di Kota Palembang. Yo, dua Riki, tiga aku. Ah, terakhir celurit ni di kau. Yo. Ah, terus? Terakhir aku ngibas-ngibas ke, ngibas ke bawah. Ah, terus? Ngibas ke, ya, keduanya budak itu dapat. Dapat di Riki sama Rio. Ah, kamu apa ke? Dia apa ke Riki sama Rio budak yang dapat itu? Yang Riki tadi nyenggut, yang Rio tadi ngocok. Ah, terus apa lagi? Sudah dari situ, aku langsung ke ujung. Ah, terus kau apa yang kau lakukan dengan budak itu? Ngibas-ngibas bae. Ngibas-ngibas bae. Yang mangkah kaki dia siapa? Yang sampai dia ternyampak siapa? Dak katik aku, Pak, yang itu. Ya siapa? Rio ini. Aku, Pak. Rio yang mangkah kaki dia sampai dia nyampak. Riki. Ah, yang nyenggut-nyenggut ke rambut dia siapa? Riki. Ya, benar. Kau ni apa, ngibas-ngibas bae cuma? Ngecek-cek ini bae. Pakai ini ya? Iya. Ini celuritnya. Iya, benar, Pak. Jadi kamu megang celurit ini bergantian dari Riki, Rio, Rio, aku. Ke kau. Oh, berganti-gantian. Nakut-nakuti budak itu, ya. Ngoper. Ngoper, ya ganti-gantian lah ngoper. Nah, eh. Iya. Kamu rombongan kamu berapa kemarin? Wong tujuh. Tujuh, eh. Kamu dari mana? Kamu cerita ke kronologisnya, sangkan kamu pacak betemu mereka-mereka yang lainnya tu. Awal pertama kami ngumpul di Benteng. Ah, dari Benteng, terus? Makan mie tek-tek. Nah, terus? Habis makan mie tek-tek, kami beli jam, terus? Beli baju. Terus, yang saya cerita ke beli-belian itu, terus, eh? Sudah di pucuk jam 12 kami menuju pulang. Ah, balik. Ah, lewat mana? Lewat Veteran. Ah, terus dari Veteran? Ketemu budak itu. Rombongan budak. Oh, betemu dulu di Veteran kamu tu. Terus yang mana dari Veteran itu? Dari Veteran, apa yang terjadi? Aku nanya kawan. Kawan tu, kau kenal tak budak tu? Kenal. Lalu aku ngomong sama kawan tadi, cak mana amun kita gertak bae? Oh, kita gertak bae, ya, itu. Apa alasan kau gertak dia? Untuk apa? Saking itu kan masih kenal, katanya kan kawan. Ya sudah, kita gertak bae. Oh, oke, terus? Ya, terus pas di Veteran kami abai ke dulu. Abai ke budak itu belok kiri, budak itu. Ah, terus? Kiri, kami lurus. Terus? Dari lurus kami belok kiri, ketemu budak itu di Golf. Oh, berarti kamu kejar dari Veteran ke Golf, ya? Iya, Pak. Ah, bertemu lagi di Golf. Iya. Terus apa yang terjadi di simpang Golf itu? Ketemu di Golf, budak itu bawa motornya agak ngebut. Udah tu aku sama Alwi tadi ngomong, "Lambat-lambat bae, Jok." Ah, ya, oke, terus? Kami stop. Kami stop, yolah. Kami stop motor budak itu. Bila Rio sama Rizky tadi stop pulo. Ah, terus? Si Rio tadi metu ke celurit. Ah, terus? Metu ke celurit, motor duluan budak itu. Kalau aku sama Alwi tadi, "Wi, kita kejar budak itu, Wi. Masih kawan kita." Ya. Pas aku menuju ke pom, yolah Rio tadi ngomong, "Kagek lu, kagek lu. Motor aku pecah," dia bilang. Yolah kami masuk pom. Di pom, kami saling kejar. Ah, saling kejar. Bukannya kamu ngejar dia? Kami saling kejar. Kami bertiga saling ngejar budak itu. Oh, berarti kamu bertiga ngejar budak itu, bukan saling kejar, eh? Bukan. Ah, ngejar budak itu terus? Saling ngejar budak itu, yolah yang megang pertama megang celurit Rio.